Hello, pungkaha jatanano khulumpai kha tini hingke ang hospital thanan ma nai tongo tabo gya mane re diongui tongkha sare 10টা মধ্যে থানায় hingke hospital thanai bolte sini khumulungni kherengbar hospital thanan nayo hingke eko tamni bagui thangka abono saikhona roano orangno hingke an bosajok okra mina bo tamjani mas kaisa doreui bo mas kaisa sekang sung doctor naijak rokha bo thui porikha rok khlaikya hingke ang bono waisa lab tlang thaman bang block rujak x-ray khlai romani hingke hotat khe tamjani bokhorok rok mihim jago samung belai pressure ba boto panchayat department ba tabo hingkai belai samung bo pressure sathang thangui kon somai ke samung pailai aga 7টা 8টা rok bajio nogo sogui mani office ni hingke saisung bara ma tongjak jamamba hingke bono songui janani bono hati rok pai tlangnani bono hui songui janani ba belai pressure rok khlaijak kam bo belai chap panchayat department ba hingke aboni bagui no wngkhana hinui mawan soklaikha hingkai eko thui lab thangui thui check khlai rokha tamni bokhorok mihim jaga mangkisa hingke lengu hinui samung ba thui porikha khlai rogui nailaikha naimani thui kom hinui mane hotat khe 5.6 yang thangsiku hingke ba yang normal borokni hingke to 12 pongna nangkhung hingke ang to siam tirokno borokno saimanai ba hingkai boni manaino bahanokno bo thui porikha khlaima report no rui rohoka phunugui bon manai khe to darjeeling tongjak jamamba hingke bobo naiui ma risk ong tongkha dodi phat dodi abodi thui nadi hinui sata thui dui bag sumananai haiya gabotai ongliya hingke chawi rok baksake ba chawi rok no puro nongo hinui baksake ba bibinno borok bibinno kok salaika ta baksake ba o toma kulihara hinai abono chakha hingke abono pengui bwtui rok khanikhe blai rok charok khe hamui thango hinui hingke mane thui ongui thango puro nongthang hinui salai ta bui hingke baksa ba singgi arok charokhe ongo baksake ba kucha arok charokhe ongo baksake dalo sampra rok kwbang charokha hingke no wngui thangbla buini aro thui naman basa swchaya allergy rok ongo thui koto kaham hamya rok man o jorao buini thui hamya rok phan blood bank ni namani hamya rok phan klai mano hinui baksa bo mana khlai hingke boni jibo an bwsajok bo age homeo si bobo government ni maya khongo si boni jibo pore phaijak ba boni jibo homeopathy doctor no bobo hingke tabo government ni maya ko hinui si bo aro TPSC rui nei tikiui botak aro khlai tongjak jamamba regular post ba government ni homeo ni sarok yasa aro khlai tongra nainai khlai tong mansi ba boni jibo siya taiya hingkai bagui naiye de chungno hinui potre pot chawi tongjak tai ko je iron kwbang hingke abono chakha hingke je no chai iron kwbang hinui bui sangkhe abono chakha boni jibo siuba hingkai okorok chakha tamo kulihara hinai rokno bui naitubui ruphaikha asin nokbar kandan dara songrokha abono bo bwtui rok kharokha charokha hingke tabo hingkai haike tongmani hingkai abosi swkango khe koyekdin bondo chuti naman pore bo hai join marokha hingkai no bo block ni hoite office o bon panchayat thana hinui scooty bike ni boto up down khlaiman ba bono office o himui tok abarongya hinui hingke ba scooty chalok thaman hotat khe bokhorok himui miling belang ong thangkathung hingkai bo klai thangka hinongkhe bui si phaiui khot nuhurui bui si khaprogui phai khosai hospital o tlang thanglai sipon khuai o jingga sunglai ang nogo si para si odino jotoi jiu sungbo mandai yao mai katal chana hinui ni buini dara songpasui songbai talangjagui buini para thangja hora si khobor mano hingkai ama tension tang si di asuk belai ongliya hinui sa kukha jas kukha yasko rok yak rok kukha hingke doctor talang doctor bithi rok phuljangnai rok chajangnai rok hingke abo phului tongkha hinsata hingkai
tai ni ga ke no wana lai ni ma hor mai kha ga tai ni nang ga ga sin gari talangai pono na hari khai kata hingga tabu hengkai bela tai wasa doktor kan dan doktor bai punuka hingga punugui nai bo hono thui nyaman ta su nai yu ya ke mana nai tabe thui nyaman ta su sa thai ano hengkai joti no thui nai ai chuk nai hingga ta hingga tai wasa mia porikha khlaimani 6 point ong kha pon tai kisa pare kha guru ong kha tai kisa hingga sama ni bai bo kisang khana hingga tabu ko hospital kherengbar hospital nung thui nyana ni joti chelor hingga selentei selentei nadi mana selen tonggo aboni mana thui guruang jangnai ini nya bo selen bithi suidoka ga bithi na tabo hospital kanan dogano nawai na sung hospital an mano mono no boti khlai ei kono o selen no rurei tu sinai ta ekdin por o selen ro jangnai hino ta ga bon bagai tabo thanan nayo tabo ke sung tiarong lai paye ko hospital thanan no kholai khan handi tam ji chuang buang khe sin nok tang ni tang man nok tar tang man bahai ke guri ui ne parong mi ya ya te ko ham ya je ke an to ba bai sa ya te ko disturb ke ba bai khorok sa ya ro mi par khlai nya nango bahai ji chuang ke par mang lai tong kha han loge ni ji yak romi itcha ka ti sao ke si erpore parong lai nyane ya suang buang lai tong kha iko ta ke kwan mono ke asuk kha gari ong ke angbo tabu phai nai asuk phai ka te ko gari o ta thang lai chinai hospital lo sin nok bai ke to besi chaila kherengbar hospital to arono roroi to sinai ta bono selen agartala ro ko thanan ke hasal ma be chal jas boti tong na nang ya ba selen chimi kaisa roroi aro chito to ma ako talang nai talang aro selen chimi kaisa pai drop morogoi matong la sinai dai ko sung tak thang lai tongo ibo je nogya ko je sakpai akon kan block nai nei ra ibo sini khomolong ni hospital kherengbar hospital road tai ko ema abo thang lai tong ta sung hospital sogoi yakho hospital gari bai oste khe ako sorry hamia ba an basajuk sorry hamian talang man ba oste ken thanglai tong hata ye sogoi nan nai khatai srap chaken tai besile nanglia tai srap chaken chole sogoi sina gamo hospital thamani lama tai ko sungtak thanglai tong an khaka haman block nai nei rok je ako khomolong no gyakho hangke keiba khomolong hospital road ayang phai singting nyo ko roko thango office roko bo thango omo joto digino pao ta ayang is office phai sing roko bo pao ayang ti pher ke ba hospital longkha ayang pher ke ba office yang office ya lama kabang ma tongma ba office ba bo thangmano hospital ako gana no ongko yang ti thangke ba ko gana ni ap bo prati thangke ba gramin bank ongko kha abo lama kabang ma pher kata yang bai pher mano pa pai jaga po ako hai sumoi bolam hai yang ni ke yang thang mano yang ni ke yang thang mano ta Ada rutik na. Đã còn cái bát là đâu có chặt liệp là sao? Online nhất đấy rồi nó cái sao? Hả? Đã con làm vậy. Cái súng ta bốc hết sao quay lại khởi không? Tabuke sung ko bisingo seat kaisa khali mangkha kono rokom garo ko seat ko rok boi bisna rok boi bed cover rok boi ko bobong rok boi an basajong na mono no iko selen khata
abo selen roi na selen roi na aro seleno kaisa tamjani kwchak injection seleno roi ro ta selen bwtui thwini ba thwini haino thwi haino kaisa kwchak injection tamjani abono roi ro khata seleno haike gana rono tongo asukjak haike selen roi ma tongjak khata haike go kwbangma rogi tongpai kuplung no age hinkhe to phaipro rogo 2-3 mas swkang ongkhana khoroksani dolni bon bwsai bamtwi thwi komogwi bokhorok mihimui kwlaiwi thangwi hospital o twima phaimani afro naiphaimani afro rogo hinkhe bwrwi rokni ward o hinkhe koskwrwi borok haino 2ta de na 3ta seat o si borok tongo tei khali mamagsi nuglangmani tini hinkhe thamdan bangui de rogi rok ba besi ong paikha sai manliya tini hinkhe seat sikwrwi bwrwi rokni room o bwrwi rok ward o seat sikwrwi joto kuplung mamang kaisa phano khali kwrwi aro kaisa o rogi ni patient rogoi tongjakmani ta morokgui hopongma thuya rok ongkhana morokgui thwi tongjakmani bosi basawi nai marwi rwsio tei kaisa phano seat khali kwrwi abo khe rwpaikha ango sokogwi nai twlang kha besi late ongliya dodino paikha hingke abo hinkhe sajagwi tongo hingke abono swrapsa rest khlaiwi bokhorok rok mihimjagani hinui swrapsa rest khlaiwi erpore thanglai swnaita puila kaisa boni seat tamjani nukjakya ekdum abo hai seat kokte kokte si seat doi nukjakya kaisa jaga o rommani sajak sokatung je abo seat maiya na hinkhe abono ree kwlang thangkha hinkhe tamjani asuk thop leri kwlai waisano asuk leri kwlai kha de hinui naisa naisai ekdum kwlai ya thipjak hinkhe thaka hinkhe sapaidi hinui sa hinkhe swrapsa por swrapsa thop kwlai tongkha wasung bo saijakliya ta ulo khe phainai phaikhe oko sirok bo muisu tongkhala hinui amtwi choliya na ta thingmate hinkhe tai waisa sopogwi se tai waisa seat kokte kokte kormote kwkhwrang kisa nukjakha boni seat bo sijakya seat sikon hinkhe ani bo haino ang bo haino age rogo rwjak pro seat manjak angbo topi hinkhe naitokte si tei kwrwngsa kono mote yori kwlang thangkha afro taisa doi kwlai khata thop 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 khe afro mankhata rok mankhata afro haike obo hinui puilaro man jaga tiki thangya ta thingmate sajagwi ropogmui tongjakha hinkhe abo tabuk swrapsa bono rest khlai laiwi chwng thanglai swnaita hinkhe ani joto kha kaham tako bokhoban blog nainai rok chungnai jotono mane family kaisa hai ano je subscriber khlainai rok jotono ani family ni borok ni uansukgo ni bagwi suk dukho sasawi norogno khwnarokjago bono chaya rok tabari paijadi hinkhe family kaisa to jotono kaham hamya ma salaiyadiba hinkhe ano je subscribe khlainai rok to ang kha klai borok jotono ani family ni borok hinui aboni saikha tak phai sokpai laijajaka nani phai sokpai dokhe tak parong na nok yak khlai tong phai jauka Takasung hospital thangoi phelaika pai phelaika bwsajukno saline thwini saline roi tei phelaika gotam nogo yak romlai jau konani sin nok parong lainani amo sugo bostang tongkha ang blog nainai rok sura Pakaya yang ya Rutang ke mana?
Rek.